Haimenam ze tingchu mai da. Namai gu sampui zene, kaheguibe kacheube gene keduine ge sau ngai lei. Kaheguibe za anui mâ kibe ngau ra, zaine anui luneibe ramme lu chang le ra, zaine kahereube ram gene ’nripat kai ra kuâ bamme ramme ze lei. Zai chuna anui ne hegui ’ndilang rabe za, ai hemeipum chai di, sedu nâlangbe ge keringbe petun makbe la lei, kacheube ze anui hegui ’ndilang rabe ze de lei. Ai hemeipum mâ peting keduine hang runne lei, kane herui ge keringbe petun makbe za, Tingwang bam tâne bam bam gu lei chi zai. Zaine chiza petun dai ra kau mak lei. Tingwang ze I kuâ lei, a keringbe zene kuâ lei, zai pe sam ge I hegui bam lei, ze acheu ze. Getuabe leusi periak 130 pedum 5 gene anui acheu ze ngau lei. Namai ge anui ’nteube nane, miduanggabe, kahereube, aibe ram za anui heguime lei. Kane anui hangge mâ yibe ngau ra kahegui lei. Chipau luigum ze Rom perok 5 pedum 5 gene du acheu ze rang gai lei. Kaheguibe ne ningnui duangga ra hang tew gai me lei. Herui ka'nchibe anui hangge pei gai beibe chize, Hera kehungbe anui lungge rui gai bei daseu ze acheu ze anui ngaudau lei. Chidaze anui kaheguibe ze Tingwang dage keringbe petun makbe la lei kacheube ze anui chî mi lu ze, ’nnum mi sing lu ze anui keringbe ze, taibe tewbe pum hangge anui peichang gai sing ra lei. Pa ne pethâu ka'nnangbe luigum ze kûlume, pechu kehungme dage mâ keta leine ge, mâ ki bang Hera tâtew lei be anui chî lei. Acheu ze Rom perok 8 pedum 28 gene rang gai lei. Anui dage kaheguibe bangpui, chi keringbe petun makbe anui ngau rabe ze anui hegui bam dizai na, ai chuna kedei peireige herei ’ncheu, herarit ’ncheu, zaine mi kehing kehingbe ’ncheu ramme him him bam sedu anui chine anui du tew hingrim lak lei. Aipau hemeipum ze ga rabe mai wangchang ze bam leu kane du, anui dage anui Hera gene ’nchi chiak ze, zaine Hera gene anui lungkeu richi dai lu ze bam dizai na, anui nâlangbe ge keringbe la lei kacheube anui lungge ditau ze anui bam gu de lei. Hera dagene anui ’nchi ze bam kuâ dizai â, aipau hemeipum chai gai gaibe luage ringbe tun makbe ge bam gu de lei be ze Apostle Paulbe gum ze chai hegî sie ze chai gu de lei. Paulbe pa kahereube le rabe benai chai rabe ze hingta lei sui di de lei. Hera dage betingbe tâ pa ring ze bam de rabe ze kaheguibe ziegene. Isua ne rang ze, I chu kadaibe benai keringbe lei, achu ka'nnumbe kau â, pa chai di sedu ring gu lei, ze acheu ze rang gai lei. Aipau sam ze anui ’nnum mi ze kaheguibe ziegene, ai kedeirei ’ncheu kehingbe ze leine ne anui ze tewhereu dai ra mak lei. Anui dage lungtemi chaibe, chai ra hingta dibe gu, zaine chai dezaine keringbe petun makbe la lei kacheube ze anui dage hegui bam dizai na, ai kedeirei ge du lungzeu ne tewbe mina hangkat chang de lei anui. Ai kedei peireige du anui ne Hera sui ning tew dizai na, anui ’ndaikau kanang mei kacheube leine ze pa ne peising gu lei. Anui ne ki mak sede pa anui kanangbe chika bambe peu daseu. Kane mâ kibe ngauneibe kau ziemmena peize pa peling tew sing ra lei kacheube ze anui Bible gene anui ngaudau lei. Zai pa ngauneibe ’nchui ge hekui ze ’nri ze tâtew sing ra lei. Pa tâtew ga ze kaheguibe za mâ peronggabe hang chang gai gu lei. Kane peran kebambe riâ ’nri ze hekui ze peibe kau za Tingwang ne pa hangge pei gai sing gu lei. Ai kaheguibe gene anui ze tew ’nring gai bei de lei. Chuna ngau ze kaheguibe mak kerei lei. Pa ngaube je châu hegui chî ra lau. Kane anui ngau makbe je anui hegui dizai â liechibe ne chize kuâ bam lei, ze acheu ze Bible gene anui chu ketei mi gai lei. Hemeipum ring ra runne hegui dizai â, lungkahereube benai miduanggabe nia ne nai ’nsangne pui ze bam gu de lei. Kagene herui ring rabe hangge hegui ze, tâ yibe tewme hangge ai kedeirei ge du lungzeu ne ngau gu zai tinggîm ge du lungzeu ne tew ra ngau gu lei. Aipau sam keduine ’ngking gaime peirei leine ge Hera gu hingnam pei wangchang lau.